Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Faille Arkanor mazé Ruáingga koumolla ze tará larái gorér uá, tarár fúañti mili zúliyoré ziín Ruáingga lidar ektivist decé bidecé ziín asó, buijjó né? Ar nofaró den hoilé homos hom eçé Bangladecór mazé ziín niki hodún noiya goríyoré ya bút diyoré tuillé de asé ya, itará mehénnot gorédde homos hom endilla gorí óile goró. Bái, ene ókkol onorálla ze kessú hóbor loi aiccí, aññí faille bídiyo hámaká fúniba, uggúa céyar ó goríba. Aziya tarík óilde 2 tarík Septembor 2025, aziya din óilde mongolbar. Toi yiántu kessú fotó diyóm de, onorá dekór, fotór mazé ziín niki manúic ókkol asé, iínoré onorá sinór. Ziín niki yiántu noiya goríyoré Bangladecór mazé bút diyoré hodún Ruáinggar endilla murubbi ókkol tuillé de asé. Ítara mani bekkún mili zúliyoré endilla aziya binna uggúa, endilla aziya Septembor macór 2 taríkor din binna 7:30 bazer de tunor mazé eriya, buzí faijjó né? Toi Bangladec Ruáingga refuji kemp, ziyán niki kemp 16 asé, 16 mazé ziyán niki CIC r ofis asé, CIC r ofisor mazé uggúa aziya endilla ítarar torfóttu miting óiye hoódde zana giyé. Toi miting óiye de íbar mazé ziín niki oinno oinno aró manúic accíl, íin óilde ASEAN Parliamentarians for Human Rights zibá niki asé, baçir mazé hoitó sailé APHR zibá asé, ítarar loiyóre zibá niki miting goijjé de asé, éçe bout kisimor itará hotábattára ókkol hoiyé hoódde zana giyé. Yar baade endilla ar ítara fókos goijjé de endilla ziín niki ehón manúic ókkolóttu muckilor sámana gorá foré Ruáingga ókkol, kúsusan Bangladec refuji kempor mazé, buijjó né? Ze tará niki endilla besáhara ói giyé goi, ar ítara mani gósora barisora baade ítarar hefazotor dhoilla bodhoillar babote. Yar baade aró ítara zur diyoré mani ki nohó ítara hotá hoiyé de éçe, mani dhimand goijjé de kiyén hoódde hoilé, ziín niki Malaysiar mazé hodún Ruáingga ókkol endilla ziyólor mazé foñsidde asé, Malaysiar mazé baade yó endilla aró oinno oinno decór mazé yó Ruáingga ókkol endilla dóra fora, mani ziyólor mazé mani zindigi guzarde asé. For example hísabe Thailandot asé, Indonesiat asé, Malaysiat asé, endilla aró zaga zaga mazé nái niya. Toi iínoré mani hárattú hára ítara rehái goríbolla bóliyoré dorhás goijjé hoódde yiáno zana giyé. Kiyólla hoódde hoilé ítarar hálot ehón hondilla de ziyólor mazé onorá hoi faro. Yar baade endilla aró ítara bout kisimor hotábattára ókkol hoiyé de asé, íinor mazé duniyar intarnecenalor saport zibá asé de asé, íba Ruáingga koumoré mili zuliyoré seftir sáñte, hefazotir sáñte, izzotor sáñte nizor decór mazé, farar mazé wapes foóñsai faribólla en hoiyóre. Yar baade ar íba zibá niki ítara miting goijjíl de asé, íbar mazé zibá niki Moulovi Moulana Soiyodullah asé, íba yó accíl. Moulana Soiyodullah hoilé íbaré onorá bekkúne sinó. Zibá niki edin na bút tuillé de éçe sair zon fañs zon, ziín niki Ruáinggar lidar hísabe baiccé de éçe eggúa zibá niki president hísabe mani basi loiyé de asé, ar búto faiyé de asé, íba óite endilla aró dhoilla bodhoilla. Te hás gorí aró bái enol itará ziyán ham goijjé yián cúndor laiggé aññí nizottú, kiyólla hoódde hoilé oinno oinno ziín niki Ruáinggar lidar bagan, ektivist bagan goródde asé, ebba hailla dua Ruáinggar organization uggúa kúille diya, MP Shwe Maung hoiyóre zibá asé, MP Shwe Maung tará bóle ítara zeçé asé ere bedecór mazé, éçe abar kut ekkán kúille, buijjó né? Ítarattú duniyar asé né nái organization ókkolóre nam dite dite ar nam dibolla nam nái de, ya onlineor kut ekkán kúille, kut yíanor mazé ki goríbo de, endilla Bormar, Mog Bormaye ziín niki Ruáingga koumor uore zulum kraim goijjé de asé, iínoré sáza dibo de bóle. Eçé kessú maincé comment diyoré hoódde, tuáñra Ruáinggar lidar ektivist ziín niki asé, iín manúic zuna ói giyé goi niki honó? Fool óiye né honó, eçé bada massá kutta kuñire hoóijje né, iín matá furiyoré náki muti diyé en hoór. Kiyólla hoódde hoilé, onlineor kut ziín niki kúille de asé, iín loi ki gorí faribá de? Mog Bormare duniyar bodda bodda kut ókkolóttu, duniyar bodda bodda powerful dec ókkolór torfóttu ítarare sip dedde asé, iín maner né? Tuáñra nizottú fos asé né? Tuáñra Bormare ze tará Mogore sip diba, sip diyoré manedde hoilé manilo, no manedde hoódde hoilé toré mariyum hoiyóre tuáñrattú uggúa zur diyoré taráre dhor lagaibólla bóliyoré fos asé né? Ar ítararé dóni aribólla fos asé né? En hoiyóre Ruáingga koume tuáñraré hoór. Tuáñra zuna dhaf ói giyé, ki óiye de en hoddúa. Buijjó né? Háir, dece bidece dhoilla bodhoilla goríyoré tuáñra ziín hók magor, rait magor de asé, iín honó tuáñra honódin no faribá, iínor uore Ruáingga koume acá borosá no goré. Tuáñra soódde hoilé faribá, honnán faribá, duniyaré buzái buzáiyoré Malaysia, Thailandot, Indonesiat, endilla zaga zagar mazé ziín niki hodún mozlum Ruáingga koum ókkol bazi roiyé de asé, ziyólor mazé asé. Te Te aijja 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór ói giyé goi, ziyór mazé fosé de Malaysia, Thailand, Indonesia, illa zaga ba zaga mazé, buijjó né? Te homossom taráre rihai gorí faro né só. Buijjó né, tuáñrattú zodi decór azadi lage den hoilé, hók lage den hoilé, right lage den hoilé, zibá niki moidanor bútore nizor zan diyóre, buijjó né, drama gorédde no, nathok gorédde no, nizor zan diyóre, nizor fuzi aindóre eddíkka rakí, nizor fura zindigiré kurbani gorí, nizor zanor dua loiyóre, ze tará niki ladde asé, ítarar loi mili zuli zetodin foijjonto mehénot kucíc no goró, etodin honó azadiyo no faiba, honó right o no faiba, na Mog Bormaye tuáñrare dhoraibó. Buzí faijjó né? Tuáñra ziín niki social media drama goróde asé, ín Mog Borma ókkole sai sai tolottú comment di diyóre áñce de. Buzí faijjó né? Mockari goré de kiyólla ín ítara hoi fare, ín behazor bokwas, ín honó ham no óibo de yían. Lekin zedin tuáñra dhandawala, loçiwalare dóriyoré milai zulaiyóre ham goríba, edin incállah Mog Bormaye becók dhoraibó. Buzí faijjó né? Yá ziín niki hábar uore bum marodde asé, honíkkar gas zaiyóre honíkka no forer goi. Buzí faijjó né? Toi etolla bóliyóre sirif decór bútore ziín niki asé, hóraf, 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 zeéntu uiththé, etolla aijja foijjonto hóraf, hóraf hoilé gom no óibo. Buijjó né? Tuáñra nize uggúa gom mikká tuli no faror, ar éçe ziín niki asé de asín bekkún Arkanor Ruáingar fuain ókkol, ze tará niki nizor zan de de nizor zominolla bóliyóre. Tarár bútore zodi hórafi asé den hoilé, ítarattú zodi homi asé den hoddé hoilé, íinoré bodolab goríbolla bóliyóre, íinoré sóiyi goríbolla bóliyóre kucíc goró, yián de asé de. Buijjó né? Te lekin tuáñra ziín niki goródde asé, ín fásiki mockari de, ín Mog Bormaye edde buzér. Te yar baade báiyain ól, Bangladec Ruáinga refugee camp or mazé din bodin Ruáinga koum beca beci ocánti perecanir mazé asé. Te endilla Bangladecór endilla Kutufalongor ziín niki hókumotor zimmadari adai gorédde asé, Ukiyar fulicor torfóttu kessú endilla riport zanaiyé de asé. Ziín or mazé ítara zanaiyé de motafe Bangladec Ruáinga refugee camp or mazé bóle ek bosóror mazé homottú hom 30,000 fuaindóre zonom de añárar maa boinain de, mani 30,000 fuain ó maiyafuaindóttu. Yar baade aró Bangladec Ruáinga refugee camp or mazé doccú háñse háñse endilla criminal ókkol, gunda ókkolor dhai uiththé, zetará niki Ruáinga koumoré zulum goré de, ín baade yó Bangladec Ruáinga refugee camp or mazé manúic ókkoloré kidnap gorí loi zagói, onora dekór, kidnap gorí loi zagói, gunari loi de, baade maiyafuaindóre burai goré, yar baade gaza biyari, yaba biyari goré, manúic ókkoloré zane mare. Buijjó né? Endilla endilla hodún kes ókkol endilla Bangladecór hókumotor ofisar ókkolor torfóttu soledde bosór ibár mazé hodún manúic kún háraba goijjé de, hodúnoré dóri loi giyé de, ín uggúa fat fat detail or sáñte ítara zanaiyé de asé, buijjó né? Te sirif soledde bosór ibár mazé 8 macór mazé 18 maincóre mari félaiyé, 150 háñse háñse gazar kes, endilla 50 háñse háñse manúic ókkolore kidnap gorí loi giyé goi, 12 háñse háñse maiyafuaindóre burai goijjé de endilla kes, endilla aró hodún asé ítara detail or sáñte hoór. Buijjó né, 12 lakor uore uore Ruáinga ókkol Bangladecór mazé ehón haitta haçi gorí endilla gorí uore táka forer, boicóti gora forer. Toi hoitó saimodde uán, din bodin, din bodin Ruáingar maiyafuaindóttu fuain bari aiyér añárar maa boinain ókkole, te becók beça beçi biya goré den hoilé fuain óibo, yián honó aññí hóraf hoiddé no. Lekin foriyar decót, foriyar zominot, tarár future ziyán asé yián, tarár muúmor zindigi hoçé. Yar baade gunda ókkol, dahait ókkol, din bodin, din bodin gundar fathi ókkol, dahaitor fathi ókkol bari bari óre aiyér. Kún háraba bari bari aiyér. Ho bosór tuáñra endilla zindigi guzari faribá refugee camp or mazé? Aijja zetaráttu dec asé, hók asé, right asé, ítarar zindigi só, Ruáinga koumor zindigi só. Buzí faijjó né? Añára Ruáinga koumor zindigi kucíyalor dhoilla ói giyé goi, honó bisar sóra. Aijja hodún Ruáinga koumoré Bangladecór mazé mari féler, zulum gorér, dhoilla borilla gorér, ínor honó bisar asé né? For example hísafe, Malaysiar mazé edin uggúa maiyafuaré mari félaiyé de, íbar ekkán kes. Íbar kes yián confirm no de, yiánolla bóliyóre, sabut faibolla bóli koboror mazé garai félai de maiyafua íbaré. Koborottú tulí baade, buijjó né, Malaysiar forensic department or torfóttu íbar uore investigation gorí, endilla gorí óre zetará niki hosúr bana asé de asé, ítararé sáza dibolla bóli endilla gorí gorér. Lekin aijja Ruáinga koumor eka añárar Arkanor mazé, Bangladecór mazé, dec ínor hotá hoidde, aññí Malaysiar hotá, Malaysiar ekkán mesal di de. E dec ínor mazé maincóttu hók asé de, right asé de, tolla bóli insáf ó asé e dec íta maincólla bóli. Lekin Arkanor mazé añárar Ruáinga koumoré kotole aám gorédde, hoto kisimor zulum gorédde, honó bisar asé né? Bangladecór mazé honó bisar asé né? Nái, nái kiya? Añárattú hók nái de, right nái de, etolla bóli óre. Etolla bóli dec ola, hók ola, right ola bono, e thaimor mazé tuáñr izzot táibo de. Buijjó né? E thaimor tuáñr janor malor kodor tákibo de. Toi aijja Ruáinga koumor bútore bekkún begairot, híjara no, Ruáingga koumor bútore gairot ola maar fuain ókkol asé, zetará niki nizor fuaindóre fúlor hár finai finaiyóre moidanor mazé de feçádde, social mediar mazé fothó bidiyó ókkol dekór, ducmon loi mukabela gorí goríyóre nizor jan Allar rastar mazé kurban gorédde báiyain ókkol dekór. Te étolla duniyar acá félai dógoi, nizor mehénnot, nizor kucíc nize gorógoi. Aziya Ruáingga koumor bútore kessú báiyainde gorér, buijjóne, kessú zal mori saiyóre biyai de maar fuain, bafor fuainde gorér. Étolla hár uggúa Ruáinggar fuain gairot ola bono, hár uggúa maa baf gairot ola maa baf bono, en hoiyóre Ruáingga koume onorár hañsé dorhás gorédde dahá zar. Nizor azadilla, nizor hókolla, nizor raitolla, nizor zodi kucíc nogorídden hoilé, honíkka nogoríbo, honíkka nodibó, duniyai dilé kessú hórati hísafe zin hórat dedde asé, yá dóri dóri fuana hoórer kessú maincóttu duk laibó, ín be dibó de, lekin nizor decór zominor hók rait honíkka nodibó. Te háire acá gorí buzí faijjó báiyain ól. Te zin niki Ruáingga koume hoódde asín, onorár hañsé añí foóñsai dilam. Kessú maincóttu gom ó laibó, kessú maincóttu ocánti ó laibó. Te dhemak olattú duk nolaibó, imandarottú duk nolaibó, beimanottú adde dhemak sára ze asé, tattú duk laibó, dua gairot sárattú. Háire faile bidiyó céar goijjó. Assalamu alaikum.